Ku em dibên ev şoreş rastî dawiya wê wê serkeftin û azadî bê û heta ev mayînde dibê em wek şervan, em wek fermandar dêndarê vî gelî ne. Hem êrîşa herî dijwar ya destpêker ku ev pê re rûbirûman li ser vê axê bû, berxwedaniya herî dîrokî ya ku qehrematiya herî mezin ya ku hate kirin carekê din li ser vê axê hate kirin û serkeftina herî mezin car din li ser vê axê hate jiyan kirin. في حملة الباغوز يعني هذه الحملة هي نهاية مرتزقة داعش أو مقبرة داعش عسكريا. Terorîzma DAIŞ'ê di avrêla 2010 de li Iraqê xîlafeta xwe îlan kir û wek kesê ku vê xîlafeta bi xwîn rêve bibe jî Ebûbekir el-Baxdadî hilbijartin. DAIŞ bi armanca ji hev belavkirina civakan derkete ser dîka dîrokê. Her ku diçû li Iraqê jiyan aloztir dibû. Yanî erdnîgariya ku xwedî şaristaniyek kevnar a mirovahiyê ji hegemonyayê demê re bûbû navendeke pêkanîna kiryarên hovane. Iraq ji têra xewn û xeyalên DAIŞ'ê yên bi xwîn nedikir û ji lewra berê xwe da Sûriyê. Aloziya ku li Sûriyê dihate jiyîn ji bo rêxistinkirin û berfirehkirina DAIŞ'ê bû derfet. Taybet destpêkê êrîşên DAIŞ ku dest pê kir li ser herêma me û li ser herêmê tevahî. Belkî xwe spart hişmendiya îslamî û bi vê xwest ku vekirîbûnekê û belavbûnekê bide avakirin. Di pêvajoyên destpêkê de jî wekî pêlekê ji nîşkê ve ku xwe dispart yên berê jî elbete yên taybet wek îdeolojiya El Qaîde û şûnde ji ber wê jî di demekê pir kurt de li tevahî herêmê belavbûyîna wê û bajarên pir mezin ku bi dest xistin Taybet kuştinê ku dan pêşxistin, nêzikatiya li hember însanan bi saxî serjêkirina wan, şewitandinên wan yani pir kiryarên daha niyên cuda niyên pir qirêj ku dane meşandin bi vêna ve xwest ku tirsekê têxe nava civakê de, nava gelan de û bi rastî em dikarin bêjin heta cihekî jî encamekê girt. Yani gelek mîna Iraqê, artêşa Iraqê ku bajarê wekî Mûsilê ku bi sedhezaran esker lê bûn, di carekê di nav çend saetan de tevahî bajar bi dest xistin û ji wê de esas yanî serkeftina ku di wir de bi dest xist li tevahî herêmê de êdî gelek herêm bê ku şer bike ketê dê. Û êrîşê li ser herêmê me jî bi vî awayî dest pê kirin. Êrîşê li ser Şengalê û jê şûnde tevayên herêmên me heta 2014 bi êrîşa berfireh ya li ser Kobanê. Piştî ku van bajaran tevahî bi dest xistin li Iraqê Mûsil bi dest xist, bajarê herî mezin li vê Sûriyê Reqayê bi dest xist û bi vê re berê xwe da herêmên me yên Kurda jî. طبعا في البداية مرتزقة داعش كانت هي المرتزقة الوحيدة التي يعني استطاعت قوات سوريا الديمقراطية هزيمتها وكسرها وذلك بأقل الإمكانيات. طبعا مرتزقة داعش هي من أخطر المرتزقات التي واجهها العالم، وخاصة أن هذه المرتزقة هي من المتشددين دينيا، لذلك فهي أن يعني انحاز إليها الكثير من عواطف بعض المدنيين. طبعا المرتزقة أتت إلى مناطق، طبعا إلى المناطق العربية بشكل خاص، وذلك باسم الدين الإسلامي للسيطرة على عقول المدنيين والسيطرة على عقول أهل المنطقة. طبعا لكن هذه المرتزقة كانت فقط تتحدث باسم الدين وليس هي يعني لتعليم الدين أو آتية للدين نفسه. عندما المدنيين تعاملوا مع هذه المرتزقة وأصبحوا قريبين منها، اكتشفوا أنهم فقط جاءوا باسم هذا باسم أو بغطاء الدين الإسلامي، وأنهم هم مرتزقة يحاولون احتلال المناطق وأيضا سلب كرامة وحرية المدنيين وأعطاء المنطقة الظلام طبعا بشكل كامل، هذا الظلام الذي كان يخيم على المناطق خاصة مناطق الشمال. السوري وأيضا سلب الحريات التي كانت ضمن أهالي المنطقة. Bi vî awayî DAIŞ di sala 2013 an de navê rêxistina xwe guhert û xwe bi navê Dewleta Îslamî a Iraq û Şamê îlan kir. DAIŞ'ê di sînorên xwe berfirehtir dikir û di vê oxirê de çi dihate ber bêyî ku nas bike bi awayekî hovane dida ber xwe û derbas dikir. Bi vê hovîtiyê DAIŞ berê xwe da Tilafera ku gelê Kurd, Ereb û Tirkmen lê jiyan dikin. Di dîroka panzdeh Hezîranê de bajarê Tilafer kete bin kontrola DAIŞ'ê. سيطر تنظيم داعش الذي يقاتل القوات الحكومية العراقية منذ أكثر من أسبوع على قضاء تل عفر شمال العراق. Di heman demê de Mûsil jî kete bin kontrola wan çeteyên hov. DAIŞ destpêkê li Mûsilê cihên dîrokî yên weke muzexane xerab kirin û zirareke mezin dan dîroka kevnar a gelan. دأب داعش على تفجير وتدمير المراكز التاريخية والمعالم الأثرية والتراثية التي تشتهر بها الموصل وعموم محافظة نينوى شمالي العراق. Elbette şer bi her awayî de Girtina wê dest pêwîst e ji ber ku wekî şerên kevn em nikarin êdî bigirin tenê di warê leşkerî de tenê di qada şer de ye. Tenê esker rû bi rû demê ku dibînin li wir de şer tê meşandin na. Rêbazên şer ji xwe û Rengên wê pir hatine guhertin, bi her awayî tên meşandin. Ger ku li hemberî vêna hêzekî te, zanabûyînekî te yê xurt tune be, yani hêzekî te yê fikrî, zanist tune be, tu nikar li hemberî vêna tekoşîn bike û şer bike. Silahê hemû cîhanê, îmkanê hemû cîhanê ji dest te hebin ema hişmendiya te ne hişmendiyekî azadiyê be, ne azad be tu nikaribe serkeftin bi dest bixîne. Dibe ku ji bo demekê tu hinek Qazanc jî bike ama tê nikaribe mayînde bibe. Ji ber wêna me vê dît. Yani tu ji bo ku xwe biparêze berî her tiştî tu gerek xwe zana bike. Berî her tiştî rastiya xwe nas bike, dîroka xwe nas bike, hebûna xwe nas bike û li gorî vêna tê êdî vê xwe bi rêxistinkirin bide avakirin û bide çêkirin. Ev rêxistinkirin jî ji bo vêna gelek boyutên wê lazim in elbette. Yani di warê siyasetê de tê tekoşîna vê bide meşandin, di warê hiqûqî de tê bide meşandin, di warê çandî de tê bide meşandin û elbette ya sereke jî di warê leşkerî de hêzekî tey parastinê lazim e hebe. Yan jî hişmendiya tey parastinê hebe. Êdî di roja îro de em dikarin bêjin vê jî me derbas kir. Tenê hêzên leşkerî bi tenê bi artêşa tey herî xurt jî hebe ema civaka te ne rêxistinkirî be, ne zane be, xwedî li hebûna xwe dernekeve dîsa wê nikaribe hebûna xwe biparêze. Ji ber wê civak tevahî jî bi hişmendiya xwe parastinê re gerek tev bigere. Ji ber wê em dikarim yanî nimûna ku li vir jî hate jiyankirin asas ku gelek kes li hemberî vêna gelek caran pirs dikin hêza xwe we ji kur girt û çawa karî bidomîne. Asas bingehê xwe ji vê girtin. Yani hişmendiya azadiyê û ya xwedî li nasname û hebûna xwe xwedî derketin. û bi vê re xwe rêxistinbûyîn taybet jî ya herî zetirî ku bandor li vê nakir beşdarbûyîna jina bû, rêxistinbûyîna jinê bû, jin di ferqê xwe û di ferqê hêza xwe de bûyîn û xwe gihandina vê zanabûn bi vê re êdî beşdarbûyînekî daha aktîf ku ji nava tekoşînê re da pêşxistin taybet di serî de di qadên şer, di êrîşê ku li pêş ketin, di şerê ku hate meşandin. Ama bi vê re êdî ku li tevahî qadên din jî de belav bû li hemû Civakê de, di nav siyasetê de, di nav meşandinê, îdarekirinê de, di nav warê hiqûqê de, di warê perwerdehî de, di warê çandeyî de, di hemû tiştî de demê ku rengê xwe da diyarkirin. Ev hişt ku elbette va hîn daha bihêztir û daha xurtir bibe. عند مرتزقة داعش أو في زمن المرتزقة كانت المرأة لا تستطيع الخروج لوحدها يعني المرتزقة كانت تفرض على النساء أن لا يخرجن إلا بوجود إلا بوجود رجل إلى جانبهم طبعا هذه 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 التطبيقات أو هذه الكبت هذا الحرية للمرأة هي فقط لكبت حرية الشعب لأن حرية حرية المجتمع تبدأ بحرية المرأة لذلك مرتزقة داعش اكتشف أن نقطة الضعف تبدأ بنقطة ضعف الشعب هي المرأة فبدأ بكبت المرأة وبدأ بالضغط عليها بدأ بتقييدها بتقييد بتقييد حرية آرائها بتقيد أفكارها بدأ بربطها بالعادات والتقاليد القديمة التي طبعا هذه العادات والتقاليد التي هم فصلوها على مقاسهم فقط لا أقصد عادات وتقاليد المجتمع بشكل عام بقصد العادات والتقاليد التي كانوا يقيدون بها المرأة طبعا من بالبداية من الحكومة السورية وفي في المؤخر من المرتزقة داعش نلاحظ أن مرتزقة داعش وكما نعلم جميعا أنهم قد أخذوا وسلبوا حرية المرأة بشكل عام في المناطق التي تم احتلالها من قبلهم وخاصة أن أخذوا أيضا النساء كسبايا وتم بيعهم في سوق النخاسة في مدينة الرقة وفي المناطق التي احتلها مقاتلي داعش طبعا المرأة أصبحت لا قيمة لها لما أصبحت فعلا هي عبارة عن غطاء أسود مغطاة في في ظل هذه المرتزقة وفي الأيام التي كانت تحكم تحكم هذه المرتزقة المنطقة في في الشمال السوري. Terora DAIŞ'ê piştî îlankirina xîlafetê di nava salekî de bi qasî 2618 kes darizandin. DAIŞ'ê li her cihê ku dagir kiribû di bin navê ol û quralên dewleta îslamî de komkujî pêk anîn. Di nava van komkujiyên hovane de ya herî zêde para xwe jê girtî jî jin bû. Bi hezaran jin û zarok weke koleyan di bazaran de firotin. Li gorî çavkaniya kovara Ekonomîst bi qasî 2000 jin û zarok weke amûrekî cinsî di bazarên koleyan de firotin. Herî zêde jinên ku rastî van kiryaran hatin jî jinên êzîdî bûn. Ji ber ku DAIŞ êzîdiyan weke kafir bi nav dikir. Ji lewra ev hovîtî li ser wan rewa dîtin. اليوم سوق السبايا اليوم التوزيع باذن الله عز وجل كلنا نصيب والله يا رجل انا ادور ان شاء الله يعني واحد يهدي لي وحده ابو فؤاد اليوم سوق السبايا اليوم لازم ناخذ يا ولد زيديتي وين يا ولد Sorry. They will submit to you one by one today. You have your chance. Ew sekna ku hate diyarkirin di destpêkê taybet bi şerê Kobanê re piştî Şengalê li wir ji DAIŞ di pêvajoya ku her diçû wekî pêlekî her mezin dibû, her xwe fireh dikir wî dî wiha elan kiribû xîlafeta cîhanî wê êdî elan bike ne tenê Iraq û Sûriye tevayî cîhanê de dewletekî îslamî bide avakirin. Cîhanekî nû ava bike. Her tiştî li gorî xwe dixwest ku çê bike. Lê cara yekê yekê ku jê re got li vir bisekine ya jî da sekinandin ew berxwedaniya hêzên me bû. Û di 2014 de viya dest pê kir. Rast e pir pêvajoyên zor, zehmet, bi tena xwe, bi îmkana tenê ya gelê xwe em dikarin bibêjin ku berxwedanî ku me da meşandin. Ji wê û şûn de êdî belkî gelek hêzên ji derve de, Însanên azadîxwaz, yê demokrat, yê ji bo mirovatiyê tekoşîn dikirin, şer dikirin, berê xwe dan vir van qadan li kêleka şervanên me cihê xwe di nav vê berxwedaniyê de girtin û bi vê re. Êdî berxwedanekî cîhanî bû. Yan tevayî cîhanê cara yekem berê xwe da vê derê û li vir vê berxwedaniya ku li Kobanê hate kirin her kes xwedî derketina ku lê hate çêkirin û destekên hêzên derve her wiha piştî wê re. Lê ya sereke û ya bingehîn hêza vê civakê bi xwe bû. Hêza şervanên me bi xwe bûn û li ser vê êdî em karin bêjin jê şûn de jî berxwedaniyekê ku hate kirin êdî hem herêmên xwe parastina wê û bi van herêman re parastina wê êdî me vê jî dît. Yani tenê ti herêmê xwe biparêze na. Ev xeterî ji ber ku hîna didome û her roj dîsa tehdîd dike, carekê din destekên ku digire ji derve û li hundir destek hêzê xwe yê kom dike, carekê din xeterî li ser herêmên me ne û her roj tehdîd li ser me. Li ser civaka me, li ser gelên me. بالنسبة للنساء هو الإبادة وسلب الحرية والكرامة للمرأة طبعا لا أقول أنه فقط للمرأة العربية وإنما للنساء أجمع في منطقة في المنطقة الشمال السوري فأخذ فاستخدم هذه المرأة كسلعة سلعة للبيع في في سوق النخاسة يتم التجارة فيها وأيضا استخدموها كعبدة في المنازل لا تخدم سوى رغباتهم الشخصية ورغباتهم الجنسية طبعا لكن المرأة لم تقبل على نفسها هذه الإهانات وأيضا هذه هذا الاضطهاد وهذا الظلم الذي جار فيها في في زمن مرتزقة داعش لذلك عند محاربة أو عند قدوم وحدة حماية المرأة الرفيقات أو القياديات العسكريات إلى منطقة الباغوز نهاية المرتزقة هنالك عند إخراج هؤلاء عند إخراج هؤلاء النساء يعني وخاصة النساء الأزيديات الذين هم استخدموهم مرتزقة داعش كسبايا ورهائن في في يد الأمراء في مرتزقة داعش قد وجدوا أو حتى أصبحت لديهم الفرصة للتعبير عن مدى مدى الظلم والاضطهاد الذي كان في في زمن مرتزقة داعش وعند خروجهم من هذه المرتزقة يعني بمعنى من مرحلة الظلام والاضطهاد وسلب الحرية والكرامة إلى مرحلة النور والنور والأمل في مرحلة تحرير قوات سوريا الديمقراطية. Di sala 2014 an de DAIŞ'ê bi hemû hêz û hovîtiya xwe êrîşî bajarê Dêrazorê kir û bajar kire bin dagirkeriya xwe. Yek ji van deverên ku DAIŞ'ê hovîtiya xwe lê pêk anî jî bajarokê Baxozê ye. Bajarokê Baxozê bajarekî piçûk a girêdayê parêzgeha Dêrazorê ye. DAIŞ ev bajarokê piçûk weke keleha herî dawî a xîlafeta xwe bi nav kir. Bi sedan serçeteyên ku ji welatên cuda yên cîhanê li Bahozê xwe bi cîh kiribûn. DAIŞ'ê bi armanca têkneçûyîn û parastina xîlafeta xwe berê xwe dabû Baxozê. Ji bo vê jî jin û zarok jî weke mertalên zindî bi kar anîn. Ji ber ku êrîş li ser herêmên me bû, li ser gelê me bû, yanî li vir hate li pêşxistin. Ji bo wêna ya destpêkê ku hişt ku em hîn baştir xwe bi rêxistin bikin, hîn daha xurtir xwe amade bikin, hîn bêtir bikarin têkevin tevgerê de bi vê hişmendiyê ku em berî her tiştî axa xwe biparêzin. Ger ku me karî xwe biparêzin em ê bikaribin herêmê xwe tevahî herêmê jî biparêzin. Yani ew rihê welatparêzî bi axê ve girêdan em dikarin bibêjin. Ev hişt ku em xwedî li vê axa xwe derbikevin. Elbette ya girîng jî wekî li kêleka vê jî wekî jin, wek YPJ ku me got em êrîş li Kurd bi li ser jinekî em li hemberî vêna em ê xwe birêxistin bikin, em ê biparêzin ji bo vêna em ê şer bikin. Û beşdarbûyîna jinê pir girîng e, parastina jinê pir girîng e, beş yanî beşdarbûna jinê li nav tekoşînê re jî ku bi vî pêngava yekê meriv dikare bê ji bo azadiya xwe xwe bi rêxistinkirin bûn û ev jî ya herî zor û zehmet ku di nava şer de bû ku hat bi dest xistin. Ji ber wê jî bi vî tekoşîna ku me da meşandin em dikarin bêjin bi rastî yan hem parastina axê. parastina civakê û gelên xwe, parastina jinan û elbette ev serkeftina ku li vir hate bidestxistin êdî bû hêviyek ji tevahî hêzên ku di herêmê de jî heman demê de. Yanî gelek kes ku heta wî demî êdî îro biqede art kesek nikar li hember vê xîlafeta îslamî ya ku hatiye îlankirin kesek nikar li hemberî wê bisekinin. Di serî de hikûmeta Sûrî hêzên wê dîsan li Iraqê em dikarin bibêjin û heta piştî va serkeftinê li vir me bi dest xistin û va hate kirin me nû vedît ku Tirkiye jî ket navberê de wekî ku ji bo van herêman rizgar bike kete tevgerê de. Yanî bi vê serkeftinê ku destpêkê li ser vê axê hate destxistin, pêngava destpêkê ya ku li vir hate avêtin ev bû hêviyek ji bo hemû herêmê jî heman demê de. Êdî her kes hîn daha zêtir bi xwe bawer bû, cesaret girt, cihê ku lê DAIŞ zeyîf bû êdî taybet di pêngavên dawî de me dît ku her kes di demekê pir bi lez û ket nava tevgerê de. Ji bo êna ku em dibêjin yanî bi vê parastina ku me pêş xist bi rastî tevahî herêm hate parastin. Ji ber ku eger di vir de jî biketiba wî demê êdî li tevahî cîhanê belav dibû kesek nedikarî êdî pêşiya wan bigirta. Ama demê ku li vir de hat bidawîkirin û hate sekinandin li vir de jî me dît ku êdî her kes ê ku ji xwe bêbawer û êdî artiq digot xilas bûye carekê din hêviyekî zindî kir. Di her kesê de vê da avakirin û ev ji bo tevahî cîhanê bû hêviyek. Yanî demê ku me dît çawa ku ew berxwedaniya Kobanê bi milyonan însan li tevayî çarhêlên cîhanê di demê ku xwedî lê derketin esas bi vî zanameyê ku ev êrîş li ser tevahî mirovatiyê ye. Yanî ne tenê li ser xelkên me yê vê herêmê ne, li ser tevahî jinan in, di şexsê jinan de li ser tevahî gelan in, li ser tevahî civakan in. Ev hişmendiyekî pir bi xeter yanî Çaxekî tarîtiyê de dixwazin carekê din zindî bikin, carekê din dixwazin bi nava kirin. Ji ber wê jî yani bi vê re em dikarin bêjin parastina hemû cîhanê hate xistin. Yani hate bi dest xistin. Ev tişekî ku şaş nabe. Yani li ser vê axê cardê nûveyê wê çawa ku destpêka şaristaniyê de em dibêjin mirovatî li vir dest pê kir, şaristanî li vir dest pê kirî. Îro carekê din em vê dibînin ku li ser vê axê vê carekê din vê ya zindî kirin, azadî li vir dest pê kirin û îro li tevayî cîhanê ku belav bûye. Em dikanin bi rastî jî ji mîrateya xwe hezar şoreşa bikin û bi ser bixin. Ji ber ku demê xwe de DAIŞ dema ku destpêka wê de ti welat li hemberî wê nesekinîn. Em ê xwe di nav de bûn, herî nêz me dişopand. Dewletên wek Em bêjin Iraq, dewletê Sûrî ku dema navê DAIŞ'ê dihat û ala DAIŞ'ê xuya dikir, bê ku paş xwe binirin hemû teknîka xwe û mîrataya xwe yê dewletê li dû xwe dihêştin û diçûn. Lê belê ew min got çanda berxwedaniyê hêşt ku di bahozê de bi rastî serkeftina xwe hemdem bike, serkeftina xwe nûcen bike û li ser vê esasî ne tenê ji gelê Kurd re, ne tenê ji jina Kurd re, Dikanê vê pir vekirî bêjê cîkî zulm hebê, cîkî zordarî hebê, li wi derê mutleqa berxwedanî hebê, li wi derê her dem ê şoreş hebê û li ser vê esasî heya ku bi ser kevê bi hemî gelan re dikanê li hev jî bikê, ji ber ku em ne dijî ti olan e, ne dijî ti çandên ku bi rastî li Rojhilata Navîn arteq bi hev re êdî ketine nav hev de, ne dijî ti zimanan e, li ser vê esasî Her însanek bi baweriya xwe, bi zimanê xwe, li ser xaka xwe dikanê bijî. Bê ku yek li ser yekî qirkirinê bike, bê ku yek yekî bikujê. Li ser vê esasê li Bahûzê dema û îlan hat kirin, bi rastî hemû cîhanê dît ku Newroz bi hezar salan ji nû de li hemberî zordara, li hemberî dewletên ku bi rastî dixwazin li ser navê mirovatiyê wehşetên herî mezin bikin, Lê dikanê bi ser jî bikeve. Li ser vê esasî DAIŞ yanî bi navê xwe binket. كما قلت من قبل أن هذه المعركة المعركة الحاسمة لمرتزقة داعش فالنساء نجحوا في كسر ليس مرتزقة داعش فقط إنما نجحوا في كسر الذهنية الذكورية الذهنية السلطوية النساء أصبحنا أقوى النساء اليوم أخذوا نفس في جميع المجالات الاجتماعية إن كانت أو الاقتصادية العسكرية السياسية اليوم نرى أن المرأة فعلا. فعلا حققت نجاحا باهرا وتقدمت من منذ عصر مرتزقة داعش إلى يومنا الحاضر. اليوم نرى أن المرأة لها لها آراء، لها حرية التعبير، لها حرية الكلام، لها أيضا لها التقدم بشكل أكبر من الرجل في المرحلة التي اليوم نعيشها. ففعلا اليوم النساء في المؤسسات نرى أنها تعمل في المؤسسات العسكرية أو حتى المؤسسات المدنية، أصبح لديها هدف واضح، هدف محدد، وهذا كله عن طريق كسر، ليس كسر مرتزقة داعش أو حتى القضاء على مرتزقة داعش بحد ذاتها، إنما كسر القيود العبودية، كسر العادات والتقاليد التي فرضت على المرأة في الشمال السوري أنها هي خلقت لتكون عبدة فقط في المنزل أو لتكون عبدة للذهنية الذكورية. Piştî rizgarkirina bajarê Kobanê ji pencên DAIŞ'ê êdî soza domandin û bilindkirina asta têkoşîna li dijî DAIŞ'ê ji aliyê zarokên vî gelî ve hatibû dayîn. Her bihustekî welat bi rihekî berz û pîroz a berxwedaniyê ji vê belaya cîhanê hate paqijkirin. Di sala 2019 an de Hêzên Sûriya Demokratîk bi pêşengtiya YPJ'ê berê xwe da bajarokê Baxozê û bi navê Bagera Cizîrê dest pê pêngava paqijkirinê kirin. Dem baş bînerên me yê hêja pêngava Bagera Cizîrê ya ku bi navê şerê tunekirina DAIŞ'ê bi hemû hêza xwe berdewam dike. Em di niha êniya hêjîn de cihê xwe digirin. Şervanên YPJ û Qesedê ber ve Bahoz pêşveçûnê xwe din berdewam kirin. Di niha Qismekê bahozê ketiye destê şervanên YPJ û Qesedê de. Çeteyên DAIŞ'ê nîviya ku di malê de jî ketine çembereke pir teng de. Yanî ber wê jî ku îro em bînin hemû jinên cîhanê êdî kombûyînek yekbûyînekê hatiye çêkirin. Elbete va jî bingeha xwe ji vê berxwedaniya ku li ser vê axê destpêkê belkê di civaka me ya Kurd de va berxwedanî di jina Kurd de ku dest pê kir piştre jinên Ereb, Suryan, Çerkez, Turkmen, Ermenî û hemû civakê de em dikarin bêjin belav bû. Ji ber wê jî yanî ew pêngava Bahoz û bû sembola vê berxwedaniyê tevahî esas. Yanî nuqta dawî ya ku ji bo ev rêxistin yanî wek hebûna vê rêxistinê êdî derba dawî lê xist. Wek bi rastî cihekî ku wan hemû hêza xwe li wir de kom kiribûn bi hezaran tişkî ku me hêvî jî nedikir. Yanî di herêmê ku qestang de rast e digotin hejmarê wan zêde ye lê gelek car me digot belkî mubalaxe bibe ema min demê ku me di rastî de dît Bi hezaran ji nav cihekî çend metre yanî ne kîlometre jî em dikarin bêjin derketin ortê de. Û wan jî hêvî nedikir yanî cihekî wekî qeleyekê xwe tê de heta kêliya dawî sîstema xwe tê de avakirin, dewamkirin yanî ew rêxistinbûyîna wan. Lê berxwedaniya ku li wir hate kirin taybet bi beşdarbûyîna gelê me yê wê herêmê jî destekê ku dan, şervanên wir yê ku beşdar bûn, Taybet şervanên Kurd, Ereb û hemû pêkhatiyên din jî li kêleka hevdu ew şerkirinê ku dane meşand û herî zêdetir jî bandor beşdarbûyîna jin bû elbette. Çimkî civaka wir jî vêya bi gelek caran vê digotin. Yanî me bihîstibûn lê wekî bi çavê xwe dîtin li wê derê demê ku dîtin şervanên YPJ heta ên ku di nav wê pêngavê de beşdar bûn keçên ji Dêre Zorê Civakekî ku ewqas tê de hinek qalibên hişk, quralên hişk ku hatibûn danîn din, lê bê tirs, bê ku yani bê ew qalib û ew rastiya ku heyî wana paş de bide yan jî gav paş de bide avêtin di demekî pir kurt de beşdarbûyîna ji nava. Yekîniyên me û beşdarbûna ji nava şer re û ew seknê ku dane çêkirin demê ku diketin nav civakê de, demê ku bi wan jinan re didan dustandin herî zêdetir. Lê ne tenê li ser jinan em dikarin bêjin herî zêdetir belkî zilam jî di vir de demê ku ew beşdarbûna jinê dît, tevlîbûna jinan dîtin û gavên ku davêjin keçên Dêrezorê destpêkê ji xwe ji wan re digotin çi bi we tê yani çi bi we hatiye. Ama hêdî hêdî êdî vêya dîtin. Demê ku vêya jî dîtin em dikarin bêjin guhertinekî pir xurt bi rastî da avakirin. Yani ew hişt ku ew hevgirtina hêzên me û tevlîbûnekî hîn daha xurttir were li pêşxistin were çêkirin. Di şervanên me yên yên ji pêkhatê me yên ereb jî de va bandorekî pir cuda da avakirin beşdarbûyîna jinan bi taybet yan wê herêmê de ez dikarim bêjim wê pêngavê de jî. Ji ber wê yani ev tevahî demê ku hate gel hevdû û ew hêza ku derket ortê de ev hişt ku em bikaribin wê serkeftinê bi dest bixînin. Ev hişt ku yani em gav paş te navêjin. Vê bîr û baweriya ku tu dikari bi ser bixîne, tu dikari bike di encamê çimkî di civakê de dibîne. Yani ne bi mehan, bi salan encamê de kêlî bi kêlî çawa guhertin di vê civakê de tê çêkirin. Kêlî bi kêlî di şervanên me de, di şêwazê şer de yê ku tên meşandin. Bi taybet yani ew rengên jinê ku yani vê bi çavê xwe didîtin ferqa hêzên me û şervanên me û ferqa yani Çekdarên dîtir, grûpên dîtir yê ku henin, ji Artêşa Azad de bigire, Cebhet Nesr de bigire, ji DAIŞ de bigire, ji grûpên dîtir tevahî de em bigirin, yani wê ferq û cudatiya ku da avakirin, da çêkirin. Bi taybet ew rengê jinê yê ku hişt ku beşdar bibe û bandora xwe yan çawa teyîsand li ser şêwazên me yê şer, taktîka şer, stratejiyên şer de, nêzikatiyên ku ji civakê re, nêzikatiyên ku ji gel re, heta nêzikatiyên ji wan kesên ku malbatên wan DAIŞiya bi xwe jî em bibêjin. Yanî ew xelaskirina wan carekê din hêvî danidina wan ku em dixwazin we xelas bikin ne ji bo ku em we bikujin em hatinin. Ev jî hişt ku yanî serkeftin hîn diha bi bandortir û hîn diha hesatir diha xurtir were bidestxistin. Rast e bedelên giran hatin dayîndin ema bi rastî ew tekoşîna û şerê ku li wir hatin meşandin şerekê pir cuda bû em dikarin bibêjin. Û heta herî dawî demê ku bi hezaran ew malbat ji wir derketin. Yanî ew wekî bandorek xwe yî pir cuda bû elbette. Em dikarin bêj vê bi hêza jin, bi rêxistinbûyîna jin, bi beşdarbûyîn û rengê jinên ku hate bidestxistin. Herî zêtir jî yên ji wên herêmê elbette. Rola herî giring jî ya gelên wir û şervanên me yê ji wir bûn. Û li îro li Rojavayê Kurdistanê bi rastî li hemberî dewleta ku dinya giştî jê ditirsiya û xofek dixist hemê hem nava hemû netewa û sîstema lê ku bi şexsê YPG YPJ de têk çû û bi rastî jî li bahûzê her kesî ev dît. Yanê YPJ erê çiqas şerê xwe de dijwar bê jî, çiqas şerê xwe de serê xwe ji ti kesî re danaynê jî lê dema hat warê mirovî, hat warê însanî, Li Bahûzê dinya alemê dît bi hezaran ragihandin li wir bû. Dîtin ku bi rastî YPJ felsefa xwe tenê şerekî ku di milê şer de bi ser keve û tune bike nîne. Dema hat warê însanî ji hemû dinyayê re bû mînak. Em bêjin dema ku teslîmiyeta DAIŞ'ê çêbû ji jina re, ji zaroka re, ji birîndara re bû mînak û di her alî de Bi rastî jî pîvanên navnetewî ê ku wan bi xwe pêk dikirin lê YPJ ev jî anî bîra wan. Yanê bê ku teedayî bike bi rastî jî bê ku pîvanê mafê mirovan ê ku dinyayê de tê naskirin ew bi xwe bîle ji bîr kirine pêk naynin ema YPJ eva da diyarkirin. Yanê dema wan DAIŞiya xwe teslîm dikir bi hezaran Bi sedhezaran ku zarok û jin li dû xwe hêştibûn û birîndar li dû xwe hêştibûn, YPJ texsîr nekir. Ne di mueleca wan de texsîr kir, ne di ciyê wan ê ku bi rastî ewle û kişandina ciyê ewle de texsîr kir û ne di milê ku îhtiyacê wan ê jiyanî de. Li ser vê esasî pir kesan di nav wan de jî digotin, Yanî matmayî diman. Ji ber ku pir keçên êzîdî jî li wir hatin rizgarkirin. Di wir de bîre bîr jî wisa me yek yek jî bi xwe bi we re parve kir. Yanî digotin tu carî behsa we bi vî rengî nedikirin. Yanî wan hovîtiya dikir ji wan re dabûn axaftin ku sankê YPJ YPG dike. Lê dema bi çavê xwe dîtin. Pir kes ji wan gotin yanê îdê gotinekî em bêjin nîne yanê welatê me me qebûl nekirin, dewletên serdest ê ku ewqa îmkanê xwe yê meddî hene em pêşwazî nekirin. Lê wela ku rixmî ku hûn di nava hîsarekî ekonomîk de ne yanê di milê îqtîsadî de pir îmkanê me wisa tune ne ku em bi sedhezara însana xwedî bikin lê belê ew nanê xwe bîle Him civaka Rojava him di şexsê YPJ'ê de parve kir. Yanê îmkanê destê xwe de bi we re parve kirin. Di vê alî de yanê em dikanin bêjin bi qasî di şerê xwe de dijwar e, bi qasî di şerê xwe de li pêş e, lê werê pîvanê mafê mirova de dikanê ji hemû qanûnê dinyayê re jî meydan bixwînê. Yanê bê serê derziyê çiyê jî Tu kêmanî, em dikanin bêjin, di wê derê de çênebû. Bi hezaran însana xwe teslîm kir û li pişa hemî ragihandinên cîhanê hat kirin û îro ku felsefa me yê jiyanê çi ye, ku fikrê û îdeolojiya me çi ye, dost û dijmin hemiya dît. Li ser vê esasê em dikanin bêjin bi rastî îro li Rojavayê Kurdistanê di şexsê hemû jina de Fedakarî û fedaîtiyek heye û rihekî ku bikanibin vê şoreşê bi şêwazekî herî demokratîk mayînde bikin. طبعا بالنسبة لمرتزقة داعش الهزيمة التي لحقت بهذه المرتزقة هي معركة كبيرة ونجاح باهر كمقاتلات وحدة حماية المرأة شاركنا في هذه الحملة حملة الباغوز الحملة النهائية مقبرة داعش هي منطقة الباغوز طبعا وأثبتوا جدارتهم في الجبهات الأمامية أثبتوا أنهم يستطيعون طرد هذه المرتزقة ويستطيعون القتال للحصول على حريتهم وعلى آرائهم وعلى أفكارهم وأيضا القتال جنبا إلى جنب إلى جنب الرجل لحماية أرضهم وعرضهم من مرتزقة أو من الهجمات الداخلية والخارجية طبعا لحدود الشمال السوري أو لحدود المناطق التي يتم احتلالها من قبل الإرهابيين طبعا وأيضا انضمام النساء العربيات إلى حملة الباغوز حملة نهاية داعش طبعا هذا الانضمام أثر في جميع نساء دير الزور. Şervan operasyona xwe bi aveyeke giran didin berdewam kirin. Ji ber ku di çeteyên DAIŞ'ê di çemberê diketine çemberê ji sedema wê jî sivîlan xwe re wek mertaleke zindî kar tînin. Jin û zarok ji bo niha ferq nake sivîlên di vê herêmê de wek mertalekê ji xwe re kar tînin. Sivîlên di destê van de dixwazin derkevin lê belê çeteyên DAIŞ'ê nahêlin derkevin. Ji bo ku zerer negihêje sivîla, şervanên YPG û QSD'ê bi aveyeke giran pêşveçûyînê xwe didin berdewam kirin, ber ve bahozê diçin. Em di niha destpêka gundê Baxoza Jorîn de ne. Ew der şervanên YPG û QSD'ê di roj beriya vê rizgar kirin. Di rizgarkirinê de şer û pevçûnên pir giran qewimîn. Ew treksa çeteyên DAIŞ'ê ye. Di encamê şer de hat şewitandin. DAIŞ bi taktîkên cûr be cûr hewl da keleha herî dawî a xîlafetê li ser piyan bigire. Ji bo vê jî jin û zarok weke mertalên zindî bikaranîn û nêzî 45 kesa jî bi rêbazên cuda xwe teqandin. نشر تنظيم داعش الإرهابي مقطعا مصورا جديدا لعناصره بالباغوز حيث ظهر استخدام تلك العناصر للنساء والأطفال كدروع بشرية. Lê Hêzên Sûriya Demokratîk di pêşengtiya YPJ'ê de bi armanca ku tu zirar negihîje welatiyên ku li wir jiyan dikirin şerekî dîrokî dane meşandin. Hêzên Sûriya Demokratîk bi ser ket û Bahoz bi temamî di dîroka 23 Adara 2019 de ji destê çeteyên DAIŞ'ê hate rizgarkirin. Bengewazî ku ji va gelê me yê van herêma jî ku dihat. Ji bo ku hêzê me biçe wan rizgar bike, bi wan re alîkar bibe ji bo parastina wan. Ev her du demê ku hatin gel hevdu ev hişt ku yanî da yan xwestekê ku em bikaribin hîn bêtir van herêman jî em rizgar bikin bi alîkarî û hevkariya gelê wir elbete viya pêşxistina wê ne. Û bi taybet jî ku wek YPJ jî demê ku me viya dît Êrîşê ku hovane taybet herî zêdetir li ser jinê têne kirin. Ji bo destpêka avakirina yekîniyên me de jî konferansên destpêkê de hîna pêngavên destpêkê de bi hişmendiyek û bi zanabûyînekî wiha ku me dest pê kir li Kurd bibe re bibe ger ku jinek bi êrîşê re rû bi rû were ji bo parastina wê çi tiştê ku têkeve ser milê me de me bikin. Ji bo ku carekê din komkujên wekî yê Şengalê li hember gelê me nê zêdî hate kirin carekê din çênebin, ev tişt carekê din dubare nebe û her wiha va xeteriya heye ji bo carekê din xwe li cîhanê tevahî belav neke, ji bo wê na em çi têkeve ser milê me de me vêya bikin. Û ev hişt ku jê şûnde pêngavê ku hatin destpêkirin pir bi zehmetî, pir bi zorî, pir bi îmkanên kêm, bi derfetên kêm ema me viya da ber çav û bi vê re me karîn van pêngav heta 2019 ku êdî di cihekî de taybet ev çekdarên heyî yên çeteyên hov yê ku hebûn di herêmek mîna Baxoz bi hemla Dêrezorê bi dawîbûna wê ne. Di herêmekî wiha de ku kombû lê dîsa belkî bi çend mehan kişand ev pêngav ji ber ku hijmarekî pir zêde di herêmekî pir biçûk de kom bûn û her roj şerekî pir dijwar li wir hate meşandin lê tevî vana tevahî tevlî ku me vê dizanî yên herî xeter di cîhanê tevahî de li vir kom bûne îro em ne tenê çeteyên ku li herêmê de ê ku li ser vê hişmendiya em pê re şer dikin. Hemû cîhanên yên ku heye hemî xwe kirine yek û ew jî bi vê re ev şer xwestin bidine meşandin û xwestin bigihîn encamê de. Heta pêngava dawî ku di nav herêmekî pir teng de asê mabûn, dîsa jî her roj bi vê sloganê ku em ê carekê dî bizîvirin, em ê dîsa xwe zindî bikin û nikarin me tune bikin, em ê li hemû cîhanê belav bibin. Bi vê re carekê din viya dest pê kirin yan jî carekê din her hêviya wan ku ê carekê din bikaribin xwe zindî bikin. Lê ew israr, ew îdiaya şervanên me tevlo hemû êrîşên ku li pêş diketin carna bi rojan di rojekê de bi dehan teqemenî ku dikirin, bi erebên teqemeniyê, bi silahên cuda re, bi êrîş êrîşên cudayê ku li pêş dixistin. Yani şerekî dikarim bêjin mînaka wî di cîhanê de Taybet di van salên nêz de şerekî wiha nehatibû meşandin. Berxwedaniyekî ku hate kirin jî li hemberî wê qehremantiyekî ku hate kirin jî qehremantiyekî dîrokî bû, qehremantiyekî bi rastî em dikarin bêjin ji cîhanê tevahî re bû mal ku hate kirin. Ji ber wê herî dawî ku di Baxozê de belkî pêvajokî dirêj kişand lê di car de jî Hem êrîşa herî dijwar ya destpêkere ku em pê re rûbirû man li ser vê axê bû. Berxwedaniya herî dîrokî ya ku qehrematiya herî mezin ya ku hate kirin carekê din li ser vê axê hate kirin û serkeftina herî mezin car din li ser vê axê hate jiyan kirin. Ev tevahî jî bi hevdu ve girêdayî elbette yan ji hevdu qut em nikarin bigirine dest. Ji bo yê jî pêngava zar bawozê ew pêngavekî dîrokî bû elbette. Yanî çavê hemû cîhanê ku li van herêman bû û bi vî rengî me karî herî kêm hebûna wê li ser axê me bi dawî kir. Lê elbette va xeterê hîn dewam dike. Yên wek hişmendiyekî û hîn jî dixwaze xwe bidomîne, hîn jî dixwaze xwe bi rêxistin bike. Em li niha qala dawî û heman demê noqta herî dawî yê çeteyên DAIŞ'î ne. Îro wek nûçegihanên Navenda Ragihandina YPJ'ê me dîsa şahîdiya serkeftinên şervanên YPJ'ê kirin. Îro êdî li vir ne ala tarîtî, ne ala dijî mirovahî, ala aramî, ala serkeftinê biadle. Em dikarin bêjin kê di Rojava û heman demê li hemû Sûrî de çeteyên DAIŞ'ê hatin tinekirin. Roj roja serkeftinê şervanên YPJ'ê ye, roj roja serkeftina mirovahî ye. Çeteyên DAIŞ'ê êdî xilas. Roj roja azadiya gela ye. Hemla Bagera Cizîrê en dawî li Bahoz, Bahoza mezin û biçûk li Mixeyem li vê derê me bi dawî kir. DAIŞ li ser erdê tune kir, xilas bû û vê serkeftinê em diyarî gelê cîhanê û tevayî gelan dikin. Hejmara kuştî, çete û malbatên ku xwe radestê Hêzên Sûriye Demokratîk kirin, 29,600 malbatên çeteyên DAIŞ'ê, 5000 çeteyên DAIŞ'ê xwe radestê Hêzên Sûriye Demokratîk kirin. 520 çete jî di encama operasyonên hêzên taybet de hatin girtin. 34,000 sivîl jî ji destê çeteyên DAIŞ'ê hatin rizgarkirin. 1606 çete jî hatin kuştin û gelek çete jî birîndar bûn. Ev sedsal nikare wêrekiya hêzên Qesedê, YPJ û YPG ji bîr bike. Ji ber tevahî cîhanê şahidiya van qehremanan kir û zarokên leheng yên vê axê kelaha herî dawî a DAIŞ'ê bi erdê re kirin yek û gelê xwe ji vê hovîtiyê xilas kirin. Îro jî Qesed, YPJ û YPG ji bo azadî û aramiya herêmê têkoşîneke bênavber didomînin.